Duty khlaiwi tongmani jorao number kwrwi khungsa bike malkhung bai thutai kwlangjagwi chokha khoroksa TSR jawanni langma, bini mung Saddama Darlong. Abo hai kheno bike sakani kwlaiwi sago dukhu mankha bike chaloknai Abbas Ali. Patimung Churaibari thanani Bagan Higher Secondary School amchaio. Salbrumno thakliya hasteo lahar patiwi langma chomani patimung. Haino hai srangsal horo duty khlaiwi tongmani jorao number kwrwi khungsa bike malkhung bai thutai kwlangjagwi chokha khoroksa TSR jawanni langma. Bini mung Saddama Darlong. Abo hai kheno bike sakani kwlaiwi sago dukhu mankha bike chaloknai Abbas Ali. Patimung Churaibari thanani Bagan Higher Secondary School amchaio. Koktwmao sawi mankha salbrumni hai khe srangsal horo Churaibari thanani Bagan Higher Secondary School amchaio naka point bwskango vehicle checking o achukmani hasteni police tei TSR. Abo hai jorano Assam bwkhak thangnai number kwrwi khungsa bike malkhungno kasumani police. Phiyaba number kwrwi a bike malkhung achomsa speed khe phaiwi TSR jawan Saddama Darlongno thutai riphaimani bai patimung thaiono lengwi kwlaikha Saddama Darlong. Abo hai kheno bike sakani kwlaiwi sago dukhu mankha bike chaloknai Abbas Ali. Aboni yagulo Saddama Darlong tei Abbas Alino twlangjakha Kodamtola Health Center o. Paithago borokni sak belai hamya wngma bai refer khlaiwi rohorjakha Dharmanagar Hangkhor Sakhamnogo. Phiyaba Sakhamnogo twlangmani lamaono chokha TSR jawan Saddama Darlongni langma. ঘটনাটা হয়েছে চুরাইবাড়ি থানা থেকে স্টাফ ডিটেইল করা হয়েছিল গাড়ি চেকিংয়ের জন্য। টিএসআরগুলো ইলেকশন ডিউটিতে আইছে, 13 ব্যাটালিয়নের টিএসআর। লগে আমরা চুরাইবাড়ি থানার ASI, women ASI Uma Debbarma আছিল, তার নেতৃত্বে গাড়ি চেকিং চলতেছে বাগন এরিয়াতে, চুরাইবাড়ি এরিয়া বাগন। এখানে গাড়ি চেকিং চলাকালীন সময়ে হঠাৎ করে একটা নাম্বারলেস পালসার বাইক আসামের উদ্দেশ্যে যাইতেছে, ওইটারে আটকাইতে গিয়া তো বাইকের আরোহী বাইকটা যে ডিউটি অবস্থায় যে ছিল, ওখানে টিএসআর সাদ্দামা দারলং, 13 ব্যাটালিয়নের টিএসআর, ওনার গায়ে চড়িয়ে দিয়েছে বাইকটা। তো সে সাংঘাতিকভাবে আঘাতপ্রাপ্ত হয় ওখানে স্পটে। সাথে সাথে তাকে হাসপাতালে নেওয়া হয়। হাসপাতালে নেওয়ার মাঝপথে রাস্তায় সে প্রাণ হারিয়ে ফেলে। আর বাইকের আরোহী আর বাইক দুটাকে আটক করা হয়েছে। বাইকের আরোহীও seriously injured, hospitalise, Dharmanagar হসপিটালেই আছে। আর বাকিটা তদন্ত চলছে। Patimungni koktwma mankheno sangrong salphungo patimung thaio thangwi sogwikha North Tripura district ni SP Bhanupada Chakraborty. ঘটনাটা খুবই দুঃখজনক ঘটনা। অন ডিউটিতে ছিল, ইলেকশন ডিউটিতে ছিল। Police sector officer যে ছিল এই এলাকার, ওনার সঙ্গে উনি ডিউটিতে ছিলেন। তো নামটা হলো সান্দমা ডালং, 13 battalion TSR. পোস্টিং ছিল আপাতত ইলেকশন ডিউটির জন্য এসেছিল চুরাইবাড়ি থানাতে। যে এলাকাতে ঘটনাটা হয়েছে সেটা হলো বাগন স্কুলের পাশে কুর্তি প্রেমতলা যে রোড আছে সেই রাস্তার উপর। এবং এই এলাকাটা চুরাইবাড়ি এবং কদমতলা দুনো পিএসের মাঝামাঝি একটা এলাকা, দুনো পিএসের এখানে ডোমিনেশন থাকে। কালকে এখানে চুরাইবাড়ি পিএসের স্টাফও ছিল, আর ঘটনার সময় কদমতলা পিএসের স্টাফও ছিল। তো আমরা একটা কেস নিয়েছি এই ঘটনার উপর ভিত্তি করে, ইনভেস্টিগেশন চলছে। টিএসআর জওয়ান ওনার বাসাটা কোথায় ছিল স্যার? ধর্মনগর বৈঠাংবাড়ি। আচ্ছা, তো এখন কোথায় আছে উনি? ও তো হসপিটালে ছিল, তখন পিএম হবে, তারপরে ডেড বডি আমরা যা আমাদের অফিসিয়াল নর্মস অনুযায়ী যে ধরনের শ্রদ্ধা দিতে হয়, শ্রদ্ধা জানিয়ে আমরা ইয়ে করবো। Bike malkhung pherjagwi thwinai TSR jawanni kami Dharmanagar Baithangbari amchaio. Sangrong salo postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha Saddama Darlongni mangkwthwi. Saddama Darlong o hayungno yakarwi thangma bai belaino kha khamlaijak tabuk nukhungni bororokno khobwi amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.